Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai ka merindang kita ka becherita. Ngena cherita ke udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi endang enda dechiping aku ba channel nyin pen dua iti cherita dikenataika aku nyadi ba channel tu pen dua. Nyadi cherita ke pandak-pandak cherita entu ka dipeselatka aku ba channel tu. Nganti maya ke bisi ge hari lantang ge aku nyelat ke enggau cherita entu ke pandak-pandak udah bisi meh nya dia. Ke 4 5 iti udah bisi cerita antu nya dia. Tang bangat pandak amat enda nemu nya ulih sekali nusi nemu nya enda tang enggau naka ulih meh aku meri nya sekali nusi ga enti ke pandak. Nyadi iya pulai ngagai cerita ke deka dikenatai ka aku ngagai kita ba Dian Linang Chana ke pagi tu peninga. Nyadi pagi tu aku datai ka nampung ke kita cherita pilang ba tusun ke 18. Au nyadi tusun ke 17 cherita tu leka ke aku naka pilang nyau udah nyamai amat sida serumah ukai tak semina pilang aja. Nadai enggau orang bekayau kin kitu nadai munsuh agi laban munsuh iya ke penudi ngelaban sida. Nya meh iya nyelipan api. Nyadi kitai bela nemu nyelipan api munsuh ke penudi enggau sida pilang ke besatup tu tadi ukai nyelipan api ke mensia baka ke belaban enggau iya dulu agi. Laban nyelipan api ke mensia, enti kitai ingat udah dipumpung iya pala suba. Nyadi utai ke nyadi darah nyelipan api enggau pala nyelipan api iya ke nyau. Nya ke nyadi nyelipan api ke enggau bepantap penudi tu. Tang bisi aja ga utai kena pilang laban keli ulih makai bala rayat nyelipan api ke bukai nya. Au alai laban keli nyelipan neh. Peda kita. Enda tau ukai mensia enti mensia da pelaba aku da sengat iya nyadi keli enda nemu enda ulih sengat iya kini tedempa keli sida iya nya. Nyadi sepi ke penyamai udah nadai enggau bebunuh nadai pantap nadai ngayau kenu ko pengidup penyamai bumai mindah ngasu buru. Nadai tusah sida jenuh enda ingat ke pengawa ke endang sigi dikereja sida iya. Laban pengawa ke endang sigi dikereja ngelama tu ukai semina ngasu buru. Sida iya endang sigi diperansang ngetan ke menua. Bayak ke nya orang ke tuai tauka orang rebak baru lebih agi pilang. Enu ko. Laban pilang tu ditulung dikarung Bungai Nuing endang sigi dasuh ngetan ke menua niri ke bansa. Ngambi ke sida iya. Enda dalah ke orang da menua pia deka nyadi pilang lalu bisi mimpi laban nya udah kelalu jenuh diau dasuh Bungai Nuing ngiga kini tunga utai ke patut dikayau patut dalah ke kena Nampak kerita nyelai ke nama sida dia pia deh ko. Ngambi orang ke kulu kili tau nangi tau takut enti ninga rita tau ke nemu menua sida enda berani ngachau. Pia ko Bungai Nuing bejaku enggau iya kebuah ke ngasuh pilang tu enda tau enda nurun ngayau ngiga deh. Enti enda ditarit iya ga utai ke udah diberi iya nya pedih agi enti nya ditarit iya. Tak enda mukai-mukai dalah ke orang rumah. Nadai penyadi enti nya tarit neh. Nyadi jaku orang udah munyi nya anang ngelaban kitai. Laban pamai ngasuh dik sigi enda tusah deh. Nyadi kenu ko cherita Pilang lalu begumpul enggau bala sida iya ba dundung nya. Nyadi bala ke ba dundung nya depadah Pilang debai Pilang mindah sida iya setuju magang. Nyadi nyau senang ati sida tu mindah ngayau. Ukai baka ka nurun ngayau baka ke ka nurun begiga. Kati ku enda bala chukup mayuh. Nadai utai nanggul utai nusah agi. Iya bala ngemayuh nya. Kenu ko nya. Nyadi sida tu nurun tak ngiga laban munsuh ke besemak enggau sida iya mayuh enda udah udah abis. Enti kita ingat rumah gendang suba nya sigi bemunsuh enggau orang ke ba rumah sida. Sudin deh. Aa nya ke munsuh orang ke bemunsuh lama suba. Tang orang dia nya nadai agi kenu ko. Nyadi pia mega rumah lasu suba nadai, rumah ubun udah mih suba nyu nadai punas orang dia suba. Aa nyadi enda nemu sida tu ngiga tak bejalai aja. Bala sida pilang tu laban ke enggai enda ngamat ke mimpi ke dasuh Bungai Nuyang nya ngiga. Nyadi sungai ambih dulu, bukit ambih tiki, lebak ambih turun sida iya ngiga menua munsuh ke ka daleh sida tu. Kenu ko. Nyadi nyau lama kelama sida iya ke bejalai dia baru sida bisi tetinyau ke rampa menua tang utai nya bangat jauh amat. Nyadi nyu rapas da peda mata laban ambun rampa menua laban nya ke agi jauh. Nyadi maya sida ke datai ba tuchung bukit pilang lalu nunjuk ngagai bala sida apu peda kita pia ku pilang nyin meh menua munsuh. Iya ke tuju kitai. Amat jauh. Enda nemu ni pengelama kitai ngenatai kerempu din. Pia deka pilang. Nyadi enti beketu enda temu semaya kitai tu mulai kediri nuju nya kin. Bejalai kin pun enda nemu pengelama pia deka pilang. Nyadi pilang tu kenu ko tegal enti bejalai kediri kati ko bala ke bukai. Bukai nya baka iya magang. Ari nya sida iya tak mupuk aja. Ari tawas bejalai ari malam ngetu. Nyadi pejalai sida tu tak nadai utai diperuman ke nya. Laban menua nya dipeda sida tak merapun jauh amat. Ukai tak pejalai dua tiga hari nuju utai ke dipeda sida nya. Enti meda penyauh nya. Tak pajak ke aja. Sida tu ke bejalai. Tang taja pia sida ke diau sebelah kampung kenu ko cherita nadai tusah ga ba pemakai tu sida enda tusah. Laban bala mayuh amat. Nyadi jelu pun enda sigi mayuh pia mega bulu babas paku tubo utai ke dipansa jalai upa macham utai ke bisi tau nempa magang. Nemu magang orang tu deh. Utai ke tau nempa sida kulat nama utai ke bisi sebelah tanah ulih empa magang. Nya nama ne nyau kepuas puas sida bejalai kenu ko cherita nya baru sida iya nyu bisi ngasai ke nyamai mimit jalai nyu majak tawas tengah. Reti nya pama jalai nyu majak tawas utai dia. Endang selalu ditengah orang. Iya pia ga. Enti enda kala tengah orang dini ka tawas enda pia eh. Em. Tang taja pia ukai ukai tawas ke baru nya. Lama meh nya udah tang enda asai sida ke nengah kampung jerung. Kampung jerung amat tawas nadai rumput mit tang mayuh kayu besai. Nyadi sekali tu utai ke tawas nya nadai kayu besai agi tang meh nya bisi meruan bekau jalai pia bekau jalai lama. Sida lalu nitih ke nya aja. Kenu ko. Nyau ke puas-puas sida nitih ke nya, dia meh sida tu tadi lalu temu ke rumah orang. Nyadi rumah ke endur sida iya dipeda sida tu bisi nya ke ngelima belah pintu kenu ko enda entu nyengala bangat panjai rumah orang nya. Nyadi maya nya sida ke datai dia. Laban nyu ngenyit datai dia kira tengah hari. Tengah hari nyerekan mata panas menung atas pala kitai deh. Reti nya enti kitai ngena jam diatu pama mata panas atas pala tauka kemayang deh kena indik deh pukul 12 iya. Uji perati kita pama kemayang kita empu kena indik kita. Chun nya pukul 12 tengah hari. Pama bisi limpah mimit iya sigi pukul satu. Dia ne orang kelia berati ke ni maya hari maya nya. Apa nya ngena kemayang sida ngena mata panas deh. Enda tentu salah enda ga sangka orang ke kelia deh pandai sida tu. Taja pun nadai jam kelia deh. Sida bejam ke mata panas deh. Haa. Nyadi kenu ko cherita, sida iya meda rumah nya enda entu panjai. Sida tu ngasai kediri mayuh. Agi ga tengah hari, dia meh sida tu bela nadai entu mayuh leman. Nama tu tiki tu, tiki diatu pia deh ko betetundi nya tadi ukai tak jaku amat nya. Utai nya tengah hari deh. Orang tengah hari nya engka tanda entu pansut ke tengah laman kini nadai meda sida datai dia. Tiki aja pia deh ko bala. Nya meda madah tiki aja sida iya amat niki tengah hari nya. Nyadi tiki sida rumah nya tengah hari kenu ko orang ke ba rumah nya tak nadai entu nyengala mayuh. Enda entu chukup da bagi ke sida iya. Tang taja baka nya sida iya engka ulih meh ni ke dipeda iya ke pansut endang sigi ditemu sida magang-magang. Baik pilang tu anang ngalau iya pia deh ko. Nyadi iya ke enda enda ulih iya ke dulu agi meda sempat rari tadi deh enda manjung tumbuh tang rari kediri nya meh ke agi idup kenu ku cherita. Nyadi tak nadai beleman sida iya. Ngalahka rumah siti nya. Nya udah lingkup. Laban orang ke diau dia sigi nadai mayuh tengah hari. Kati ka mayuh? Orang ke ba rumah nya kenu ko cherita tengah hari nyau udah bejalai begigaka pemakai begiga ke utai nempa sebelah tanah. Nyadi ke engka iya ke enda enggau begiga ke utai nempa nya ke tinggal di rumah nya ke ditemu ke sida iya. Dini enda nyamai amat deh. Ukai nyengala bisi orang ketegal kering ke bisi dia. Nyadi sida iya mujur amat. Taja pemujur rumah enda ditunu sida iya nyadi kenu ko enti kitai tu pulai ngiga hari bukai ila laban kitai tu sigi agi majak ngiga deh ukai ngetu engka tu aja pia deh ko. Enda chukup utai ke engka tu dibagi kitai. Nyadi kitai agi ngiga pia deka sida rumah tu kitai pulai tau enu kitai ngetu pia deka runding sida iya kumbai sida punas meh utai ke dia deh. Tang orang ke bendar iya mayuh udah begiga ke utai nempa ke tanah. Kenu ko. Nyadi ke engka utai ke ulih sida iya dipumpung lalu dibai sida lalai sida iya ba rantau jalai. Kenu ko cherita bala sida pilang tu tadi. Nyadi sida iya agi ngiga pala enda dibai sida kin laban nya agi ngiga agi bejalai kin deh empai pulai. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu sida pilang tu ke agi ngiga amat pama sida pilang tu suba deh. Kenu ko cherita. Sida iya. Majak ke pejalai, diatu kitai nyu ngenang orang ke ngempu rumah nya iya ke nadai dia, iya ke amih nurun begiga ke utai sebelah tanah ke nempa bini anak enggau apai indai sida ke tinggal di rumah meh nya. Nyadi chukup maya anu sida iya pulai, sida iya pulai ke rumah. Nyadi maya sida ke pulai ke rumah ninga utai tak sunyi. Kenu ko. Ukai semua sida tu ke begulai bejalai tadi deh. Tu bagi iya ke dulu datai tu. Ninga ti tak sunyi dia meniki ke rumah. Datai di rumah peda nyu betegaring ja bala tang udah nadai pala. Enda ngira mit tuai nembiak ke besai. Ambih depung-puang orang tak nadai pala mati magang. Nyadi tudah ke dulu datai niki ke rumah kitai nyu beterauh menyabak. Ngangau ke sida ke bisi dia. Kenu ko nyu beterauh. Tang sapa ke nyaut, sapa ke ninga. Orang ke ba rumah nya udah mih mati magang. Nyadi iya ke ulih ke ngerari kediri tadi kenu ko enda empai mulai ke empu kiya meh agi ngelalai kediri laban takut ke munsuh agi bisi dia. Nyadi nyu ninga nyawa orang ke beterauh ngangau nyabak dia tadi nya baru sida iya ke ulih ngerari kediri ka pulai kiya. Nyadi sida iya meda nadai meh rumah tu nya udah ambih dalah ke orang pia enda temu bagi sapa ke ngalih enta deh. Laban kebuah enda temu sida iya tetemu ke orang magang kenu ko cherita. Nyadi udah ditemu ke sida iya, sida pilang te lalu ngiga ke bukai. Nyadi pia mega datai ga orang bukai iya ke bejalai sebelah kampung begiga ke tempa tadi nyu datai dia. Meda bala nyu udah ambiah. Datai siku buk nya, datai siku buk nya. Nyadi kenu ku cherita balat amat sebana sida tu. Sapa murang tu bangat ngereja kitai. Lama enda kitai tu udah nadai kala dalah ke orang derumah. Pia deh ko. Tang sida tu selalu selalu ngiga ke bukai deh. Kenu ku cherita. Tang rumah sida iya kena kala dalah ke orang. Rumah enda entu panjai deh. Bisi ngelima belah pintu buk nya. Tang dah dalah ke orang. Tang sida tu. Sida iya ke selalu ngayau, mindah, ngalah ke rumah orang kenu ko. Taja rumah sida pandak, sida iya ukai sepintu aja, ukai serumah aja. Endang bebebaik bala baka sida pilang tu. Ari nya sida iya mujur, nyadi sekali tu sida dalah ke orang nya sebuah rumah aja, rumah bukai nadai ulih mantu agi laban enda nemu deh, nadai sida tu enda sempat manjung. Kenu ko. Ukai kini enda sempat manjung laban orang ke sigi tegal rumpas dia nyau mih begiga ke utai sebelah tanah. Tu orang ke sigi enda tegal iya ke tinggal nya. Aa nya kebuah sida tu enda sempat manjung iya ke indu ke ulih ngerari kediri ngerari kediri lalu belalai ga enda sida berani jauh enda ke ninggal ke rumah nya laban kebuah enda berani enggai ke munsuh meda sida agi enti majak rari deh. Aa nya iya tengelalai kediri aja. Nyau nama deh sida tu nyau beterauh nyabak udah bela datai magang. Nadai bini anak apai indai sida ke tinggal dia mati magang-magang. Nyadi sida iya kenu ku cherita nadai runding bukai laban ke udah dalah ku orang beketu. Tusah amat mentu sekali tu. Sida iya lalu bepadah ngagai rumah ke semak sida dia. Utai ke nyadi ba rumah sida iya. Nya. Minta tulung orang nya. Tang bekeni ku nulung orang ke ngalah ke rumah sida nadai dia agi ngan nyadi tulung. Tang nulung nyenggai ngumpul bangka bangkai nya numbak bangkai aja. Nyadi udah nya des tumbak ke bangkai kenu ku cherita sida tu tadi. Lalu ngemai orang ke rumah bukai begumpul dia. Nyadi orang ke nebai sida begumpul dia kenu ko orang ke laki endang sigi iya ke raja pengayau ngelama tu. Begumpul ba rumah siti nya aja. Nyadi kengka orang ke indu nadai nebai, orang ke nembiak enda nebai ketuai, orang ke kering begumpul da magang. Laban dikira sida iya munsuh sigi agi bisi kitu ila. Pia neh. Laban sida enda enda patut sida enda nikal. Meda te nadai orang ke kering tegal laban sida ditu. Nyu orang indu nembiak ke mayuh orang tuai. Pia tentu sida agi ka ngiga baru. Pia ku runding sida tu. Nyadi kenu ku cherita bala sida iya nyu udah mayuh begumpul ba rumah. Au nya nama rumah nya rumah Ketupong. Nyadi sida tu nyu begumpul ba rumah Ketupong nya magang-magang. Nyau bisi seminggu, 2 minggu 4, 7 hari, 14 hari baka nya sida ke udah begumpul dia enda mindah nadai begiga ke utai dempa nyu alus ke utai dempa nyu udah ngelama nya kenu ku cherita. Tu sida ke begumpul pengudah sida ke numbak ke bangkai sida dia tadi tu nyi sida ke begumpul dia. Nyadi rumah bukai ke debai sida kia endang datai kia magang tang munsuh ke danti datai tak nadai datai. Nadai nikal kenu ko. Nyadi meda baka nya enda alah enti tu. Angka munsuh tu tak engka tu aja laban ke udah bulih udah ngalah ke rumah angka sida terus pulai pia deh ko tuai rumah Ketupong. Nyadi orang rumah bukai pan baka nya. Nyadi enti bisi utai nyadi dudi hari pekira lusa pangkung ketawa sekali ngambi nyamai beseh-seh. Tu maya ke kena tu nadai ninga nyawa panjung kita rumah tu sekali. Nya kami tu nadai datai kitu. Pia deh ko orang ke rumah bukai enta deh. Kenu ko. Nyadi enggai nyadi manjung nya bala orang ketuai kena dapat ke tinggal. Nembiak dini nya nemu pangkung ketawa deh. Nyadi kenu ko cherita. Sida iya ke bukai bela mulai kediri ngagai rumah derempu laban munsuh ke danti nadai datai. Nyadi kenu ko laban ke meda utai nya ke nadai datai sida tu pan enda nyamai ati nganti udah ngetas ulit tu ila. Bebalas tu begiga baru pia deka orang tu enda kitai ngelak sida iya aja ke ngachau kitai. Nyadi rumah kami tu udah nadai penyadi. Pia deka Ketupong enggai nyadi enda da balas ke tu. Au ninga baka nya orang bukai ka magang meh. Tang taja pia kenu ku cherita sida Ketupong tu enda ninggal ke rumah nya taja pa bala meh mati agi duan sida iya. Laban sida Ketupong tu kenu ko berani sida Ketupong tu suba deh. Tupung tu umas iya ga sida chuik po bagan enggau punan dia kenu ko. Endang sigi orang ke umbah iya nya tang maya nya jai nasib sida nadai da rumah maya musuh ke datai. Nyo nama da amat udah da ketas ulit sida tu tadi lalu baum ka mindah ngiga. Munsuh menua munsuh ke ngalih sida tu. Laban dikira sida iya ke dalih sida iya ngelama tu enda patut nya berani kitu tembu tembu laban sida pia neh. Tang tu engka bisi munsuh ke bukai pia neh. Nyadi sida nurun baum ke bukai ka ngiga munsuh nya. Kenu ko nya ngiga munsuh ke ngelaban ngalih ke rumah Ketupong. Leka kitai dulu bala sida ke ngalih ke. Sida Ketupung tu ke nyau udah nurun ngayau baru. Kenu ko. Sida Ketupung nurun ngayau baru. Mayuh bala Ketupung tu kenu ko. Debai iya magang. Sida semenua dia. Laban tu endang sigi amat ka balas ngaga kayau besai. Enda ngira rumah orang nya pandak tauka panjai sigi tiki magang. Angka nyeka nunda bala sida pilang tu enti rumah pandak perawai ga. Angka nyeka baka nya kini nya kebuah sida Ketupung tu lalu bebai engka sida bedundung ke dia. Baik magang kenu ko. Nyadi kenu ko cherita. Leka kitai sida tu, kitai nyu ngenang sida pilang ke udah ngalahka rumah sida Ketupung tu tadi. Udah sida ngalahka rumah tu tadi, sida nya majak bejalai jauh kin agi, kenu ko. Nyadi maya sida ke bejalai jauh kin agi, sida tu nyu nengah sungai siti enti tepajak ke kulu agi tadi. Rembus sida ngagai rumah sida Bayak deh, iya kena jauh ari sida Ketupung. Nyadi enti pajak ke atai ba rumah Bayak agi bisi ke rumah. Rumah ke bala selalu begulai enggau sida Ketupung tu. Tang sida tu laban nyu limpang deh. Enda nengah jalai nya. Nyadi enda tetemu ke rumah nya kenu ko. Tang utai ke temu sida iya rumah ke jauh agi din dulu entirih menua din. Nya utai ke temu sida Pilang. Nyadi baka nya mega rumah ke ba entirih menua enda entu panjai dalah ke sida iya baru nyadi rumah nya pan anchur laban sida iya. Kenu ku cherita. Endang beketu baru sida tu. Rumah nya enda ditunu laban tau endur ngenduh dudi hari pia lusa angka kitai ti agi ka ngiga utai kitu. Pia deh ko. Nyadi sida tu udah temu ngalahka rumah ke nombor dua. Kedua iya meh tu. Tang siti tu jauh amat enti ugih ulu sungai. Sida lalu pulai nitihka jalai sida nya baru. Nyadi pemulai sida kenu cherita amat teberat mak. Sida iya bebai kepala laban nyau begulai orang ke rumah Ketupung suba pala nembiak orang ketuai iya ke ulih sida debai magang ke lalai sida suba nyadi iya ke ba entigih ulu sungai tet gumpul sida magang orang din alah nya laban sida ambih nya enggau orang ke tegal kering orang sigi pengayau indu anak mit gumpul magang laban Endang sigi begiga ku utai baka nya. Pia deh ko. Nya kereja pilang tu diatu. Nyadi datai sida iya ba rumah Ketupung suba. Sida bemalam dia. Amat tak sunyi sida bemalam dia. Tak nadai meda orang ke agi tinggal. Kati ka bisi peda bala sida Ketupung udah ngayau. Kengka bala pengayau iya ketegal kering suba ambih enggau magang. Nyadi tu kusung rumah nya. Dia mepilang lalu bejaku. Neh, amat engka tu aja meh sida tu. Peda kita. Mansang suba. Pia deh ko. Udah ditemu kitai. Ni te nadai agi. Pia deh ko. Tang nadai meda orang agi. Tang engka tu aja. Tang penyelai. Rumah tu baka ke udah dintu pengudah kitai ke ngalah ke tu suba. Tau orang nadai ditu agi. Angka ari rumah bukai kaban belayan sida iya. Pia deh ko ngumpul ngambi utai ditu. Nya kebuah tu nadai orang bangkai udah nya nadai dep peda agi. Pia deh ko sida tu enti bisi tentu but sebelah nya tang tu udah nadai bangkai agi. Kenu ko cherita kumbai sida kaban belayan orang ke rumah Ketupong nya meh. Numbak ngumpul bangkai sida nya. Kebendar iya enda sigi amat begulai bala mayuh sida tu ngintu pemati nya tadi. Lalu ditumbak udah nya sida ngetau ulit tu baru sida nurun baru ngayau. Nyadi bala sida ke bisi rari suba tinggal bala sida Ketupong tu nurun ngayau ngiga munsuh nya meh nya ngiga bala orang ke ngalah ke rumah nya dasuh sida rari ngagai rumah Bayak. Nya kebuah nya kusung nadai orang. Aaa baka nya ko. Nyadi datai sida dia meda nadai orang. Nadai nadai utai kachau agi. Nyadi sida iya endang bemalam semalam dia udah meh hari siti sida mulai ke empu. Ngai nyadi enda bemalam datai dia. Kenu ko cherita nya. Sida iya mulai ke empu ngagai menua diri empu. Nyadi datai sida ba menua diri empu sida tu tadi Chukup gaga meh orang ke rumah ne bekira nyambut utai ke ulih. Sida tu nadai tinggal siko. Pemujur sida tu endang sigi amat mujur amat amat munsuh ambih magang laban sida iya. Sida iya nadai tinggal nyadi tepantup meh utai ke dasuh Bungai Nuing kereja pilang tu. Tang taja pia enda sekali nya aja. Ukai sekali aja laban pilang tu endang sigi dasuh. Enda ngetu bebunuh nyelai enda ga tulung orang tu mangah deh. Kenu ko nyadi sida iya pulai ke rumah jam kitai pan. Nyu umbas mekang ga kena ku nampung ke baru nyu 5 minit da nya agi. Tan nadai ku enggau leka ke ditu. Nyadi sida iya pulai jam kitai madah pulai chukup tu. Nyadi peninga au cherita pilang ba tusun ke 18 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 19 bekeni enda gaya sida Ketupong tu pulai ngayau ila laban sida si ngiga orang ke ngalahka rumah sida nya. Nya batang giga temu sida enda tauka sida tu bisi ngalahka rumah bukai. Bekeni ke rumah bukai nya bisi kaul enggau rumah pilang uhh dudi hari kita ninga ba sambung ka datai. Nyadi terima kasih ngagai bala ke meruan dedugau ba ruai ku dia. Arap kita gerai-gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.